La yuth jaŋɔ. Mi go̱o̱r den dee na kuɔth, dee na kuɔth na pan jɛ ni jiɛk lɔcɛ tha̱a̱ŋ a yaŋ ni kɛn ci lɔc jiɛk cɛ riɛl lar. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛ jiɛk lɔcɛ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r derɛ ciɛ bɛ gɔaa. Bia raan wä käpɛ ja̱ŋ ba wä muc kɛ yio̱w bɛ na kul bɛ nyɔk mac kɛ riɛk. Kɛ yio̱w ti bɛ cam bä kä ba kɔ nyɔk na̱a̱ŋ kɛ jɛ ja̱ŋ. Ciɛ ni dee kɔn ɛ ci wä ti a yio̱w kiɛn wä cam the same thing tämɛ a jiɛk kɛn tɛt mɛ ci thuɔ̱k yio̱w ti kɔn ɛ a ka̱m kɛ. Muɛŋä kɛ thäm. Ba lo̱ tha̱a̱ŋkun latdä mɛ. Bi tha̱a̱ŋkun wä dɔ̱ŋ gɔanyɛ nɛ ŋa thiram gɔanyɛ ni jɛ la̱t ni yio̱w riɛk benä. La̱t ni jɛ wi̱i̱ yɛt ca thɛt. Gëëdɛ ca muc ni jɛ tɔ ji̱ kumɛ ti kɛn mɛ anakɛ ji̱ IO. Kiri thariɛn kɛ kumɛ. Gëëdɛ advisor rɛ kɛ ti kɔn ca kam jɛ kɛn diaal ti kualɛ jiɔnɛ. Ko cɛ kam go̱o̱d duɔɔp mɛ bi liŋ ni jɛ. Cɛ jiɔ mɛ go̱o̱r kɛ jɛ ba ko̱r Nathɛr ba nyɔn. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ko̱r Nathɛr di̱t ɛ gaat Nathɛr wä kɛ Makal. Ko ko̱r di̱t ɛ. Kä ko̱r bɛ cop kɛ Makal. Cuɔ ŋu lɛl ɛ kɛn. Cuɔ jiön nɛnɛ, cuɔ raar advisor wä tuɔmɔ ji̱n jiön wi̱i̱ yɛt nɛnɛ gɛɛr gat ɛmɔ. Ko bi gaa jiök kulɛ riak. Ci na ci ko̱r cɛ bi lɛ wä nhiam. Exactly. Cuɛ lɛl cu na riak. But ko pɛl gaa jiök. Cuɔ wen nɛnɛ. Bɛ kɔn thuk kɔn gaa jiök nɛnɛ bɛ ben ciën ni kɔn bɛ kɔn nä ka̱p nɛ cuɔ̱ŋ. Wä käp thek wä ka̱p cuɔ̱ŋ. Ko ca nɛn ɛ kɛn. Cu nɛy ti ka nɛn cikɛ yiëë. Ko nɛy ti jiök ɛ jɛ ku tëë ca lar gat Macar ku kɛ reshuffle. Kɛ nɛy ti kɔn da̱k kɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ ko ŋa̱c kɛ jɛ nɛy ti kuany kɛ Riek Macar ba yɛ da̱a̱r Riek Macar ba gɛr kɛɛliw. Bɛ thil ram mɔ raar Riek Macar. Nɛy diaal bikɛ la nɛɛkɛ. Ɛn go̱r kuäär. Cual jɛ go̱r kuäär. Kɔn diaal a cual ni muɔ̱ny ŋa kɛ thäm. Cual ɛ jɛ go̱r kuäär. Ɛn go̱r kuäär puɔ̱nydɛ. Ram in go̱r kuäär mɛ wiee kɛ go̱r kuäär li̱wä ni ciaŋ kɛ ɣöö dee cɔlɛ. Ɛ jɛ ram moc kɔn kɛ riɛk. Ram mɛ go̱r kuäär, mɛ go̱r kurthi gat Macar, mɛ ca go̱r dee li̱w kɛ kurthi kɛ duŋ kur, mɛ ɛ jiön nɛ bak, mɛ gat Macar tɛn la duŋ nɛ derɛ muɔ̱n kɛ kurthi gat Macar. Ko cieŋ kɛ in ɣöö gat Macar nanɛ wur mi gɔaa la ŋiɛnyɛ. Ja thi̱n ram ɔ. Cia kulɛ ŋäc yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö yɛn cia raan cia jɛ guic. Ɛ ji̱ raan mɛ ki̱i̱t kɛ ji̱ nhɔk ji̱ dɔw. Ɛ ji̱ raan mɛ ya mi̱th kɛ table kɛɛl nhɔk ji̱ dɔw. Who kills you? Who know you? Nɛ yien gat Macar mɛ cäŋ a bi thuɔ̱k ɛ jɔɔy mɛ bɛ rɔ go̱r, bɛ rɔ go̱r ko̱ŋ walɛ mɛ cɛ liŋ kɛ news, cɛ liŋ walɛ mɛ ca Taban ca bɛ naŋ, kä ca Lol Gatkuɔth ca wä naŋ, kä ca Parkul ca kɛ naŋ ni kual tuun na minan ko minan ca na tuun liŋ jɛ news mɛ ciarɛ jɛ kɛ na kɛl, news lat mɛ ciarɛ jɛ kɛ na kɛl. Ɛ walɛ mɛ ca na wä tu. Rɛy dulä ca wä thin ɛ di bi ben. Ko ci Taban wä, ci Riek Macar, ci Taban wä, ci Lol Gatkuɔth wä, ci Parkul wä. Lo̱k kɛ wä ba kɛ wä nɛn, ba lar cikɛ la witness, ko cikɛ witness against gat Macar, ɛn Taban cɛ witness against gat Macar, ɛn Parkul, walɛ mɛ cɛ ruac cɛ witness against Riek Macar, walɛ kɛ secret, ɛn wurin cua Lol Gatkuɔth cɛ ruac against Riek Macar, walɛ mɛ, liɛŋɛ jɛ yɛn nuɔrɛ, walɛ mɛ. Ɛn walɛ mɛ kuënɛ jɛ yɛ mɛ ruac ca no̱ŋ a ram mɛ gɔaa. Ɛn walɛ mɛ Taban cɛ ruac nɛ jiɛk kɛ kui̱ gat Macar cɛ wä la witness against gat Macar, ɛn walɛ mɛ jɛn kualɛ ni witness ni ɛ ba kɛ dirɛ ba identity nɛ kiɛn ɛ ba kɛ disclose cakɛ bi nyuɔth. Ɛ wä Taban cɛ wä rɛc kä ci Lol cɛ wä rɛc kä ci Parkul cɛ wä rɛc, ɛn walɛ mɛ kualɛ ti ruac la nɛ kɛ lɛp lɔɔr kɔn ki mɛ kɛ action nɛ ben wä gat ɛ ba gat Macar kɔa kɛn, ɛn walɛ mɛ. Ca cikɛ la Judas na wala cikɛ ruac wala mɛ cikɛ testify, lakin ken ben nyin kiɛ raar. Ko lo̱k kɛ ba ka identify ja̱a̱ŋ ba la ni jɛ tɛkɛ witness mi ruac nɛ ci ruac nɛ witness mɛ, disclose ca di nɛ kɛ close information nɛ kɛ close cɛ bi jɔɔyɛ wä ŋa. Ko lo̱k kɛ wä ba identity nɛ ka da̱ŋ jɔk ba yɔ̱ kin tekɛ nyuɔth yɛn ka da̱ŋ jɔk cikɛ wä walɛ. Mɛn gat ba rɛ nyɔk wä kɛ jalsa jay bäkɛ nyɔn a lär yɛ. Jalsa walɛ mɛ ci Taban wä, ci Parkul wä, ci wuri cual Lol Gatkuɔth cɛ wä walɛ. Kɛ dee di kɔn kualɛ gaŋ. Nɛy ti ci wä walɛ mɛ. Ya nɛy ti kɔn in lo̱o̱ nɛ wä nɛ nɛ tɛkɛ ŋi̱i̱c kɛ cak cieŋ kakɛ expose. Nhɔk kuäär mɛ ŋi̱i̱c yɛn ɛ. Nhɔk kuäär mɛ, nhɔk kuäärɛ mɛ, nhɔk kuäär lɔŋɛ ŋi̱i̱c yɛn ɛ, yɛn nuɔrɛ cia kui̱c. Cäŋ cia rɛ biɛl kɛ ka̱a̱c rɛ biɛl ŋi̱i̱c yɛn ɛ. Nhɔk kuäär mɛ ci rɔ moc kɛ agent nɛ. Agent nɛ kɛ cia kulɛ jɛ kä raar kɛn kua wiɛt lɛ wä disturb kɛn kua wiɛt. Wiɛt ciɛ wä ram mi jɛ wiɛt kui̱ nuɔrä. Wiɛt kui̱ nuɔrä. Nɛ wä derɛ Gatluak gɛ, derɛ ŋa gɛ, derɛ Gatwec gɛ, derɛ ramɛ ŋa, ramɛ cual jɛ ma jiök kui̱ kɛ. La jiök ni jɛ kɛn nɛy ti kɔn kua rɔ̱ŋ advice wä ramɛ gɛrɛ. Ko bi Nuɔ̱ɔ̱ri ku la riak. Ko raan mi go̱o̱ri wä bɛ riak ala wi̱i̱ tuɔm go̱o̱ri lo̱wɛ. Ma raan mi go̱o̱ri bɛ riak ma biɛ tuɔm go̱o̱ri mi lo̱wɛ bɛ ku la riak. Bi mi nhɔk biɛ woc kä jɛ. Ku raan mi go̱o̱ri biɛ muc bɛ ŋɛ̈ny, woc mi nhɔk thokdɛ bɛ ŋɛ̈ny ji̱. Cäŋ nɛ gat. Ko nhɔk man nhɔk cak man mɛ a but duth jɛ mɔ la tëëdi. Cɛ la, mɛ nyieny ji̱ ŋuan dee nyieny ji̱, dee nyieny, dee kac dɔɔr. Ɛn gat. Mɛ duth kɛ jɛ mɔ ko nhɔk thi̱n man. Mɛ duth kɛ jɛ mɔ ɛn gat la cak jɛ naŋ dhɔr man dɔɔnɛ ko dee nyieny na cäŋ. Nɛ ji̱n gua̱n dee nyieny ji̱ mi wut ba woc thi̱n dee nyieny ji̱. Kɛ ɣöö cɛ ŋi̱i̱c thi̱n man ɛ jɛn gua̱a̱dɛ mi kuëë ŋäth ɛ gɔaa mi nhɔkɛ. Mi yi wut woc jɛ kɛ thi̱n man ɛ gat ɛ biɛ duth. La bä kɛ man dɔɔnɛ kɛ yaŋ mɔ yaŋ bä kulɛ cam dhɔr man dɔɔnɛ bä kul tëë gua̱a̱m bä gut kulɛ piɛk kɛ jɛ. Nɛ ji̱n mi bi ni kä man mi cɛ ma dee nyieny ji̱ dee kac dɔɔr gat na la nɛnɛ mi la ni dhɔr gat tɔ na la nɛnɛ mi la duth kɛ jɛ. Ma kɛ duth mi nhɔkɛ thi̱n mi nhɔkɛ kä jɛn cɛ ruac. Derɛ ŋɛ̈ny dee kac dɔɔr ma duth thilɛ wä la lar kɛ ni jɛ wä nɛ nɛ jɛn ɛmɛ a ca̱na rɔ gat rɔ ba duth. Mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm yɛn nuɔrä. So nhɔk kuäär inan. La group nhɔk kuäär ti kɔn in kua ti ci wä ca wä yɛt kulɛ go̱r ba wä yɛt ŋa̱r ŋa̱r. Ti go̱r kɛ ba wä yɛt ba ŋa̱r ŋa̱r kɛn. Kä kɛ jealous kɛ leader Gat Mɛ, kɛ leadership Gat Machar. Kä kɛn mɔ Gat Machar ri kɛ kɛn. Kä tekɛ ni nhiam ba. Tekɛ ni nhiam. Jɛn dee la̱r yɛ. Dee jiɔni yɛ yɛn. Go̱r ni kɔn dia guɛy ni kɛ. Kä ca guic den tɔŋ kärɔadɛ. Ku run wä den a bi kar a pɛ wala jala dee tɔŋ. Ci dee tɔŋ na ku jiɔni ci na kuɔl. Ɛ dee tɔŋ jɛ wee ŋa kɛ ŋa. No, no, no. Ma ca bä lär kɛ yɛ thok yɛn wä rɔ ma la bia bä käny ŋuɔr bia bä dee in ŋuɔr. Wä dee tɔŋ, dee tɔŋ ŋɔ. La rɛy la di. Tɛ pany media li walɛ mɛ di. Dee tɔŋ yɛ mɛ dee tɔŋ. Dee kar a rɛ pany bä dee a iwä jɛ ben ka iwä, a iwä bä da. Yo, yo. Kä lär na iwä. Cä däk na iwä, go̱o̱r na iwä bɛ cuɔ̱ŋ. Cä däk na iwä, go̱o̱r na iwä bɛ cuɔ̱ŋ. Lakin baŋ bä dee ni ŋuɔ kɛn da̱a̱kä bä. Ayo, dee tɔk kɛn ay. Nɛ diɛw kɛ dee tɔk diɛw, dee tɔk diɛw ni nɛy. Ɛŋ diɛw ni ŋa. Dee tɔk bɛ dee ni ŋuɔ, dee tɔk bɛ kɛn ni ŋuɔ. Kɛn ni thi̱n. Biakɛ liŋ run. Bikɛ bä raar run. Dee tɔk, dee tɔk, dee wen nɛnɛ. Ram in dee mui tar kɛ dee ŋa ŋän. Ŋa ŋun ŋin la jɛn tiɛ kɛ pɛlɛ wä bä ci bä la jiɔn yɛ kɛ dee kɛ simple ɛ kiɛn, simple ɛ kiɛn bia kɔ la gɔyɛ bɛ jiɔ simple ɛ ram ɛ. Ɛ nhɔk kuäär, bia jɛ ŋa̱c ɛ ram ɛ nhɔk kuäär ɛmɔ, ŋa mɛ a cɔl ɛ nhɔk kuäär ɔ. Bia jɛ ŋa̱c ɛ ram ɔ, kɛ ɣöö jɛ nhɔk ɛ kuäär ɔ. Cäŋ ca jiɔn walɛ mɛ, ɛ ba Gat Machar ɛ ba ŋa̱th derɛ wee. Kan thi̱n group nhɔk kuäär. Bi rɔ kuɔm wee rɛy yɛ nhɔk kuäär ɛ kɔn, kɛ ɣöö kɛn thi̱n. Bi rɔ kuɔm wee kɛ nhɔk ram la guiy mi guiy yieen jɛ ram nhɔk kuäär, bi dun wän tɛ̈r raar, bi wän diɛw jɛ ram, bi ram ɛ wä diɛ ram ɛ lakin nhɔk kuäär jɛ a thi̱n bɛ jɔɔc. Tëë ciet mi di̱t mɛ ni kɛ 30 years ŋot ɛ bɛ jɔɔc, ni kɛ 10 years ŋot ɛ bɛ jɔɔc. Thilɛ mi jɔɔc rɛy tëkä. Cäŋ kɛl biaŋ bɛ jɔɔc dɛŋ kä mi bɛ jɔɔc wun ɛn jɛn ɛ lo̱o̱ mi dan köö jɛ nhɔk kuäär mi cia nɛnɛ. Jɛn lar yɛ, yes. Tekɛ thi̱n ɛ wän mɔ ca rɔ pal piny jɛn ɛ ji̱n näkɛ diaal ɛ nhɔk kuäär cɛ kɛ däk rɛy na. So ni dee lar yɛ. Ɛ wee kɔn dia lap ni nyin kɔn jɛ ci la dee ni tɔ̱a̱ŋ kärɔadɛ. Kɛ ɣöö run la baŋä bɛ ŋa̱th cä go̱o̱r ba la ŋa̱th yɛ ji̱thɛ kɛ ɣöö ji̱thɛ. Mi ɛ bi lär nyɛ rɔadɛ wä ŋa̱th ni nhiam ja̱a̱r kɛ da̱ŋ wäärä. Ɛ nuäärä dee i̱ ŋa̱th ni nhiam diɛ nuäärä tiath thi̱n dee i̱ kɔakɛn dee i̱ dɔl kɛn run nɛŋɛ dee tɔ̱a̱ŋ dee pany mi wä mi ja̱a̱ŋ käp dee pany ja̱a̱ŋ dee dɔl ŋä kɛn tha̱a̱n a run dee a dee tɔ̱a̱ŋ kiɛ duun ɛ jiɛ. Kä mi la jɛ la lo̱c ja̱a̱ŋ nɛ kɛn nuäärä panykiɛn. Ɛ dee i̱ kɔn dee kɔn la nɛ a jɛ jiäk ɛn dee tɔ̱a̱ŋ kɛn nɛ nuäärä. Kä ni la buk a kɛ den tɔ̱a̱ŋ bɛ raar walɛ kä duɔl ar walɛ kɛ ni nuɔrä. So min dee la̱r yɛ ɛ wee kɔn guɛy ni kɔn diaal. Gua̱n tɛ̈ru cɛ nan kɛ ji̱. Gua̱n tɛ̈ru thiäk kɛ ji̱, thiäk kɛ ji̱ cɛ nan kɛ ji̱. Ku la wun ni gua̱n tɛ̈ru nani. Ŋän mi nɛn jɛ mi guɛy kɛ rɛw guɛy gua̱n tɛ̈ru thiäk kɛ. Guɛy gua̱n tɛ̈ru nani. Ram mi kua moc ta̱a̱ moc lɔŋ jɛ ni thiäk kɛ ŋä mɛ jɛ la ŋa̱l yɛ thiäk kɛ mɛ. Bɛ liɛc ni mäth kɛ guɛy yɛ nyɛ ram den kɔn min den kɔn yɔr thiäk kɛ. Cuɛ ni bikɛ bok kɛ dol ma bɛ ni dol bɛ kɔl. Ni ciɛ cuarɛ ja̱ŋ ma bi na wä jɛ ko̱r. Lakin mɛ te thiäk kɛ mɛ kun a la bɛ däk a ciɛ mɛ go̱rɛ wä bɛ ay wä bɛ nyɔk kɛ däk bɛ ko̱r mɛ bɛ däk a jɛ ni mɔ riɛk gaat maar. Mɛ go̱r däk ay wä mɛ go̱r däk ko̱rɛ. Ko̱r mɛ ci wä gɔaa. Cɛ wä kui̱n yɛn ni mëë ca lɛl ɛ kɛn ca plan lɛl ɛ kɛn. Kɛ wä go̱r ba ko̱r te rɛy Gaa-jiök ba dä. Jun ŋä dɛŋ ka i̱. Laarɛ gɔ̱r yɛn ɣɔn jun ŋä dɛŋ ka i̱ jɛ. Ɛ ɣöö an da̱k kɛ rɛy Gaa-jiök da̱k kɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ dee ji̱ käny dee kɛ wa Makal. Kɔn ram ëë dan te ka i̱ ɣöö ni dan gat ëë ca kuany ɛ gat Macar cɛ rɔ ma̱th dhɔl. Cɛ rɔ mar kɛ waya mi kä cɛ rɔ mar ko̱r ɛn jɛn ma̱a̱th. Tɛkɛ ɣöö dee rɛ̈n ni jɛ kä dhɔr in cɔal i̱ dee rɛ dee ɛn yɔal i̱ gɛl a ciɛl dee dä. Cuɔ gɛr. Cuɔ wee ca gɛr ko̱ buɔk ku te confusion. Lɛr nɛn kɛn nɛy ti kɔn ti cual a jiay ɣöö ti kɔn te kä ay ɣöö ti kɔn kul te kɛl kɛ kumɛ ko̱ bi reaction te thin ci na bi lɛ wä nhiam. Cuɔ wä tekɛ reaction. Cuɛ na gal. Lakin cuɛ Gaa-jiök jɛ kɛ smart nä. Cuɔ lɛ lɛ kɛn a math. Cuɛ wä Pangak. Cuɛ Butrus Biɛl wä woc. Cuɔ liɛ ji̱ Pangak wä yi kä nɛ te tharɛ diɛn nɛ cuɔ ŋa liɛp ni jɛ. Butrus Biɛl te rɛy pi̱n kɔn kɛɛl. Mɛ te ko̱n kɛ White Army ni kɛɛl. Jɛ ram ca lɛ wä ci jiɛn jɛ ni ba woc kä tɛ ko̱r. Ɛ kuanɛ päl biɛn ni. Ni cɛ no̱o̱ŋ ɛ bä nɛ ŋa dhɔaar bi ni kɔn. Kɛ go̱n ɛ bi na nyi̱i̱n. Cuɛ bi ya guic kä ni cuɛ nyɔk kap kä. Ko gɛ nɛ Riek Machar gɛ nɛ gat Machar kɛn dial ko bi te ni thia̱a̱dɛ thi̱n ɛn dhɔ kuäär. Ɛn dhɔ kuäär puɔ̱nynɛ wurɛ ɛn dhɔ kuäär tɛk a i̱ ɣöö ci cuɔrɛ ji̱ kumɛ ɣɔrɛ kɛ bɛl lam ni kɔn in te ji̱ kumɛ pal nɛ a i̱ ɣöö nɛ a i̱ ɣöö ɛn dhɔ kuäär. Jɛn ku a i̱ ɣöö destroy. Mi kualɛ jiɔni yɛn ɔ wä di. Mëë cɛ wä kä Panyijiar. Mëë cɛ ma path Panyijiar ku jɛn ci nɛ diɔ̱k nɛ ŋuan nä kä, ci na nä kä Panyijiar. Kɛ wä di. Ko lätdɛ kɛ wi̱cɛ. Ma ka lar ji̱ Panyijiar. Cuɛ wä lɛl ko jiök jɛ ji̱ lɛl ŋa nuni ŋa jɛn bi na kulɛ nyinyɔ. Gɛr ŋa bi na kulɛ nyiny. But jɛn cɛ ŋäc ɛ wi̱cɛt ɛn wä jiök ni jɛ ɛ gɛr na kɛ wä bi ko̱t ti ŋäc ni wä gɛr ni na kɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä ca gɛr lɛ nhɔk kɛn ɛ ŋa ba deploy guɛ mɛn ɛ ba ŋa lɛ wuc ŋäc ni wä nɔ lakin kui̱ jɛ wä ni jiök ɛ jɛ wuc kɛ mɛ ɛ wä bi nuɔ̱ɔ̱rä kulɛ riak bi na nyiny kä rɔ̱diɛn. Bɛ thi ko̱r mɔ wä kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ ti bi kɛ diɛ dɛ kɛ telephone dui̱dɛ wä lac den tɔŋ dee na den tɔŋ dee nuɔ̱ɔ̱r den tɔŋ dee ay wä bä wɛ ɔ ba. Ku ŋa̱c rɔ̱ŋ ɛn cɛ däk ni nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋa̱c rɔ no̱o̱ŋ ni malum ɛ koci thar yɛn jɔɔc. Ba raan jɛ ji̱n wä ji̱n wä lat dɛn tɔ̱ ŋa̱ ram mi jiɛɛŋ. Ko ŋa̱c yɛ ci thuɔ̱ɔ̱diɛn ca ŋa̱c kɛ wä da̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ko̱r ɛmɛ. Ɛ jɛn the last ko̱r. Mi wiaa jɛ päl yɛn ji̱ nɛy ti kɔn tɔ kua̱r ka i̱ wä bia päl puɔ̱nydun. Ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ cia bi tɛɛr ɛ gɔaa bia tɛɛr ɛ nyun nyun. Bɛ yɛ thu. I'm telling you bɛ yɛ thu. Ko̱r ɛmɛ jɛn the last ko̱r in this year. Cuɔrɛ jɛ naŋ tɛ ko̱r yɛn bia wä nyɔk go̱r. Ɛ ko̱r mɛ jɛn ko̱r wä ni jɛn wä nhiam. Yɛn jɛ rɔl ti kɔn te piny. Cuɔrɛ mëë ca la̱t mëë dan cuɔr di nyɛ nyɔl lɛn ko̱r duɔ raan kɛl mɛ cɛ raan mɛ cɛ dee nyuɔn kä kɛl. Nɛk cua cia bi nyɔ nyɔk. Mëë ba gat wee juɔc raar ba ŋu lɛl tu yal pal nɛk in cɛ go̱r bä wä thin. Ɛn ɛ tɛ kɔn ni jɛn group ɛ dan kär ni thuɔ. Group ɛmɔ cɛ rɛ jɛ. A jɛn group la däk na. Mi ciɛk ɛmɛ tuɔɔk. Cuɔn jɛ nyɔk kɛ nyɔk. Kä jɛ ci rɔ nyɔk kɛ tuɔɔk cuɔn jɛ nyɔk lɛn. Mëë ci tuɔɔk kä kɔn mëë dan cuɔn jɛ nyɔk lɛn. Kä jɛ ci rɔ nyɔk kɛ tuɔɔk kä yɛn jɔr kä jɔr la jɔr la wän yɛn wän nhiam. Ma ŋän kualɛ te lɔcdun di jiön ɛ wän yɛ wän ko̱r mɛ jɛ wän nhiam jɛ cup kä kɛ bikɛ wä jɔɔc kä bikɛ jɔɔc cäŋ kɛɛl wä kɛn i̱ dee kɔla jiök kɛ jaŋ wä lɛl mɛn ko̱ ŋäcni kɛ te nɛy kɛ ciötkiɛn. Ba bɛ thiec cieŋ kɛ ba ni nhian a ba bɛ jiök ŋak ni dan kulɛ ruac kɛ ja̱ŋ aŋu ca i̱ mu yio̱w ti mɛn i̱ cu yio̱w ku cop kɛ cieŋ mɛn i̱ wä ruac yɛn thol cany wä ruac yɛn thol cany wä ruac yɛn ŋa cia ruac yɛn ŋa cia ruac yɛn governor ŋa ci mɛn lɛl cu rɛ telephone yɔ ruac yɛn ŋu ŋäc ni ji̱ aŋu ni kulɛ ni kɛ ko ci ti lɛr ŋu. You are out of the Nuer community. You out of Nuer community. Ko ci Nuɔrɛ ci gaat Nuɔrɛ ci kɛ thuk guam bar. Gaat Nuɔrɛ ci kɛ na ci kɛ thuɔk kɛ guam bar ci ŋuan ti buɔm buɔm. Wuni ŋɛny ŋɛny. Na tɔr gil ni ci kɛ thuk. Na tɔr gil ci kɛ thuk. Ni ŋɛny ŋɛny ci kɛ thuk. Kɛ go̱r kɛ kuɔr. Ci nɛ bi nhɔc ji̱. Ci nɛ bi nhɔc ji̱. Kɔn nuɔrä cɛ nuɔrɛ wal. Ɛ nuɔr mɛ malumat cɛ kɛ tɔy. La ruacɛ mɛ liɛŋ kɛ kɛn malumat nuɔrä ca kɛ tɔy kuakɛ ciɛɛr. Nuɔrɛ wal ka ŋuɔ guan kayɛ ŋuɔ yɛ la thuɔk cäŋ la bi la thuɔk a ŋuɔ ma la nɛ kac a ŋuɔ cɛ la ni thuɔk a ŋuɔ la dɛ ma bi ran pär gal lɔr a ŋuɔ na ma ŋa yɛ thuɔk lat. Ŋi̱i̱ yɛ ram ca cäŋ kidɛ ni jɛ. Wi̱i̱ pär gal lat ni thuɔk ŋi̱i̱ guan jɛ jɛ thin malumɛ. Ɛŋu ciɛ wä go̱o̱r mɛ ciɛ ku kac kuiɛ wä go̱o̱r a maath ŋu jɛ kac bi biɛt bi nap ja. Palɛ jɛ ni dan nɛ maath. Ɛ ŋu ka̱c jɛ ŋu go̱o̱r bä dak kuɔth ŋu gua̱n ka̱c jɛ ŋu cɛ wur mi thuɔ̱k ŋu wur mi dinɛ ɛ lat ni mɛnɛ lät ni ɛ ŋu kueth iran ɔ. Mɛ ci ji̱n ni gua̱n mɛ cakɛl ni ji̱n puɔ̱nynu ɛ ŋu mi kueth ram mi kä lat jɛ ni liɛŋ kɛ jɛ ba liŋ mi ciɛ liŋ pälɛ. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱c rɔɔdu te mi jiee mi ca min jieedu ya ŋi̱i̱c. Jɛn ɛ bi gaat naath. Jɛn bɛl lar kɛ thoŋ nuɔrä, kɛ thoŋ nuɔrä Pan Gak bia päl kä. Cɛ bi lar kɛ thoŋ nuɔrä min di̱i̱t. Cɛ bi lar kɛ thoŋ nuɔrä Bärɔn. Cɛ bi lar kɛ thoŋ nuɔrä Bärɔn, bɛl lar kɛ thoŋ nuɔrä kɛ mɔc kɛ thɔm, bɛl lar kɛ thoŋ nuɔrä Pan Gak. Tɛkɛ miŋ. The final bɛ lar miŋ. Miŋ in ci liŋ. Miŋ in ci liŋ. Jɛn cɛ na pärä kä. Cɛ na pärä kä cɛ kulɛ wä tup. Ɛ ci na pär. Bia ŋäc kɛ thoŋ nuɔrä min di̱i̱t ɛnɔ. Cɛ kulɛ wä tup. Ci na diaal pär. Ci na guiy, ci na guiy, cɛ nyin a guiy. Ko jɛn ŋäc rɔ bä wä tɛkɛ mɛ lɛl. Lakin kärɛ liŋ, lakin ŋäc yɛ tɛmɛ ɛ lɛl. Guic ram biɛ ŋuäc ɔ. Ram biɛ ŋuäc rɛy nath ɔ wä mi ŋäc ɛ wä tup ɔ jɛ ram mi nyieny jɛ. Cuɛ nyin a guic, cuɛ nyin a guic. Tɛ gar mɛ, mi ci wupdɛ lɛl mɛ ciɛ ŋuäc. Cuɛ kɔn pim nɛ gar i̱ ŋuäc. Gar i̱ ciɛ ŋuäc mi ŋäc ɛ duɔr cɛp. Cuɛ kɔn pim nɛ jɛn mi. Nyieny ɛ raan. Kuala jiök, jɛn a jiök gar mɛ jɛn liŋ, jɛn liŋ. Nyieny ɛ raan pim ɛ raan ɛ miŋ. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ca ŋuäc, ca ŋuäc ɛ gar ɔ, kɛ ca ŋa̱c ɛ gar ɔ, ɛ ɣöö jɛn cɛ duɔr cɛ cɛp. A jɛn mi̱eŋ jiök kulɛ nyieny raan. Kɛ ŋäc rɔ jɛ duɔr cä bɛ tup ci duɔr jɛ mar puɔ̱nydɛ cɛ. Kä jɛn ɛ miŋ lakin ŋäc jɛ wä jɛn ɛ ni ci mar ɛ ca nhɔk ɛ na ŋuaydɛ. A jɛn ɛ muɔc ɛ kɛ thɔm. Ca ŋuaydɛ nhɔk ɛ na ŋäc jɛ te ram biɛ ŋuac mi biɛ ŋuac mi bi nyin kɛ cuɛ ram mi yɛ kulɛ kɔn liɛc ni jɛ mi ci guic ni jɛ mi ci guic ni jɛ cuɛ ŋa̱c ram ɛ jɛn kä cɛ ŋuac. Kɛ wumdɛ lɛn cuɛ ŋa̱c ram ɛ cɛ ŋuac duɔr kä jɛn cɛ ŋuac bä miŋ. Cuɛ ŋa̱c jɛn ca ŋuac duundɛ. Cuɛ nyieny kɛ ram nan kɔn duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kärɛ nyieny cuɛ na liɛp päl cuɛ nyieny cuɛ kɔn nyieny kɛ ram nan kɔn duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Cuɛ pi̱p i̱ wä nyieny. Tɛ̈r tɛ̈r nɛn nɔ kɛn. A jɛn in tëë kɔn kɛ nɛy ti kɔn ti rɛy a i̱ ɣöö mi yakɛ ŋic i̱ ɣöö kɛ la̱rkɛ mi jiɛnä. Bi ŋɛ̈ny bi yɛr ɛ miŋ. La wä nyieny kɛ ji̱ ji̱ ram nan kula ni thuɔ̱k kɛ ɣöö ŋuɔ̱c yɛ ɣöö tɛkɛ mi jiɛ mi a rɛy mi a ya lɛl ɛna ben i̱ bɛ käp ŋuɔ̱ɔ̱n näk ji̱. Ciɛ ŋän dɛŋ. Ɛn mi̱eŋ diaal ka̱p kɛn ŋa̱ kɛn ŋuan ɛ kɛ dee tɔ̱ŋ wut di la dee bä. Ba ram a bi käp kɛn ŋuan ŋän kɛ puɔl in teŋä. Ɛn ɛ ɣɔn ɛ ga̱ny ɛ lɔrä. Ga̱ny ɛ lɔrä jɛn ɛmɛ yɛ wä puɔl a thuaarɛ. Dee da a wä lɛ jɔ ga̱ny ɛ lɔrä kɛ ɛ na diaal a thuaarɛ na diaal. So jɛn ɛ puɔl ɛ ŋän ga̱ny ɛ lɔrä la puɔl ɛ ŋän dee tɔ̱ŋ. Cɛ nɛ kɛ puɔl ga̱ny ɛ lɔrä. Ko̱n ɛ cä lar ɛ gɔaa rɛ pɛy kuɔl ɛ nam ɛ gɔaa ruɔ̱n jɛ ba dee ni ŋän wä biɛ kɛn ɛn ɛ bidio ni walɛ kɛn ɛ ruɔ̱n bidio ti kueth ŋän dee tɔ̱ŋ kä lan ni thuɔ̱k kä gar ran jɛn dakä ni. Kä kumɛ min kual ɛ cä kup nan gar jɛn dakä ni. Ɛn ɛ it rɛydan. Rɛy it rɛydan ɛ pa̱ny kɛn ɛ duec kɛ duec ɛ talpon ni kɔn ca ŋa̱c. Ni ti kɔn ti la nhɔk kɛn ɔ bi mi̱n kɛn mi ci mi a mal thany bikɛ riŋ rɛy ni lathɛ ni kɛn. Ɛ te pa̱ny kɛn duec kɛ talpon duec kɛ nak kä kɛn. Ɛ ciel kɛ la den tɔŋ den tɔŋ ŋɛɛr ɛ na jɛn go̱n ɔ bɛ a i̱ ɣöö da. Den tɔŋ kɛn duec rɛn ruac ni mɛ kɛn duec ni rɛy ti kɔn ko kɛn yɛn walɛ mɛ. Ko ya ŋa̱c den tɔŋ mɛ a la den tɔŋ kɛn yɛn dee ti pa̱ny. Ka duec kɛn mi̱eŋ. Ka duec ba rɔ ba wä rɔ pi̱mɛ den tɔŋ wä rɔ pi̱mɛ den kɛn duec dee ti pa̱ny. Ɛ run bia thuk tiɔɔkiɛn bia kɛ liŋ. Yɛn ji̱ social media yɛn wärä. Bia nɛy ti kueth ni kɛ run bia kɛ liŋ. Kueth kui̱ den tɔŋ. Den tɔŋ cɛ na kuɔth. Kä thi ram cɛ kuɔth. Lat ni wä riɛk jɛn a ben. Ka na kuɔth. Kä wä yɛt ca ilok. Ca sɛt ni jɛ kɛ na kɛ wä. Kɛ wä bɛ kulɛ gua̱c kɛ nuɔrä. Jɛn ben ŋära bap jiɔn yɛ wi̱i̱ yɛt ca thɛt kɛ bɛ gua̱c kɛ naath. Ca tuunä kɛ duun Nathɛr, cɛ wä kä Pa̱a̱n Gak, cɛ wä nikä, ca jiök gɛri nani ti kua kuac gat Macar, Paul gat Macar ji̱ kɛ gɛn a wi̱i̱ ni ŋän diaal, wi̱i̱ nikɛ, and then ɛn ji̱ ni mɛ kuäär. Ku kuɔth kɛ ni jɛ kɛ nuɔrä. Ba kulɛ jiök nuɔrä, ba kulɛ nuɔrä lo̱kɛ nɛ jɔkiɛn kä a i̱ ɣöö. And then ɔ bä yɛn jɛ a i̱ ɣöö lua̱k ni yɛ. Kɛ ɣöö run muɔl ba wee mi wa wee guay ɛ wi̱i̱ yɛt bɛ guay kɛ naath. Run bɛ ruac jɛ ɛ wi̱i̱ yɛt frankly. Bɛ lar jɛ run ɛ wi̱i̱ yɛt kɛ thok jɛ lap ni. Ŋa̱c jɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä bɛ cop kä jɛ. Kɛn ma rɔ thi̱n ba ni wi̱i̱ yɛt na fɛn wi̱i̱ yɛt. Li mi ala den tuak ni ɛn tɛri mɛ kɛn ma rɔ thi̱n ti koc. Ko guak wi̱i̱ yɛt thi̱n wuɔr kɛ kɔr wi̱i̱ yɛt. Kä kɛ ji̱ kumɛ. Wuɔr kɛ kɔr wi̱i̱ yɛt, wi̱i̱ yɛt, wi̱i̱ yɛt ji̱ nikä, wi̱i̱ yɛt lɛl mɛnɛ, wi̱i̱ yɛt nɛnɛ. Kä kɛn kɔn in go̱r kɛ ɣöö ba wi̱i̱ yɛt ba lɛr kä duɔ̱ɔ̱rä kɛn. Cia pɛn kä den tuaŋ. Walai bia la dayɛ ŋuɔk ɛ bɛ la nyɔɔnɛ ɛ ka̱pä tetdkun dial wi̱c. Bä ku tetdkun dial kuɛ, bä kɛ kuɛ tetdkun ba yuɔrä piny. Bä yɛ nyɔɔnɛ kɛ la̱t. Ŋuɔ̱n ɛ bä ciötkun la̱t. Mi wiaa ŋɔk gɔɔ. Bä ciötkun lät. Lakin ŋa̱c yɛ ciɛ la bia raak kɛ ŋä la wiaa görä, la wiaa görä na bia na bia ŋu lɔ cuey na. Yɛn ɛn jiökdi kɔ la cuey ɛ bäkɛ ri̱t. Jiökdi kɔ la cuey ŋä guiɛ ɛ jiök budä dee taŋ dee taŋ dee taŋ dee taŋ ŋuä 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 dee taŋ dee taŋ ŋuä ŋuä cakɛ bi ri̱t. Jiökdi kɔ la bä dee taŋ ŋuä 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 dee taŋ ŋuä ŋuä dee taŋ cakɛ bi ri̱t. Jiökdi kɔ la cuey ŋä bia ŋä cuey ŋä cakɛ bi ri̱t kɛ ciö nuɔrä. Kɛ ciö nuɔrä cakɛ bi ri̱t. Jiökdi kɔ la cuey ŋä. Bikɛ guiɛ bɛ lɔ jiɛn woc ba cakɛ bi ri̱t. Kɛ ŋa̱th lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ bi cuɔ̱ɔ̱ŋ la nuɔ̱nɛ bɛ ŋɔam bɛ dhow. Ba ŋä nyirɛ kɛ na lɔrä kä bɛ ŋɔam bɛ jɔɔy run kɛnɛ muɔl diɛn tɔaŋ tɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ba ŋä nyirɛ kɛ naath. Lɔrä dɛn tɔaŋ dɛn tɔaŋ. Run bä jɔɔy dɛn tɔaŋ tɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä guiɛ jiök. Bä guiɛkiɛn bɛ liŋ run kɛ ŋa̱c bä biɛt bä guiɛkiɛn bɛ liŋ run. Te pany wa lät ba lɛ jɛ bi mal Kuɔth bɛ tɛ kɛɛl. Lat ni yɛ maluma kä ɣöö ko̱r yɛn jɔr go̱r ba däk kä ni ba däk kä kɛn jiök ti kɔn nyoŋ kä Jubɛ kä ni ti kɔn te kä Jubɛ ti thar yɛn kä Jubɛ. Kɛ ni thok ca kä mɛrɛ ba yɛ muc kɛ 1 million ba yɛ muc thi̱n. Mɛr kɛ kɛn tekɛ kɛ tap ka i̱ ɣöö bä tekɛ decision ka i̱ ɣöö tekɛ duɔl kɛ na kɛl ka i̱ ɣöö lakin tiɛɛr rɔɔdun. Ca rɔ muc ni kɛ na rɛy nath. Cu mi nani ci tuɔɔk kä Pangak mi tuɔɔk kä Lɛr mi ci tuɔɔk ni kä ci tuɔɔk kä Bentiu tuɔɔk ni kä cuɔr a diɛɛr thi̱n. Ɛ ca wee ci na jiɛn thi̱n ram mi jiɛn. Ɛ nɛ jɛn individual a jɛ inä kɛn. Ca burɛ ci ŋa kac dɔɔr cɛ kɔc kä kum cuɔr a diɛɛr kɛ. Ti kɔn kɛ ti wee kɛ ŋuɛn tɔy. Cuɔl a diɛɛr kɛ. Cuɔl a diɛɛr kɛ. Ɛ jɛn ɔ. 80% ti nhɔk kɛ wi̱i̱ yɛt ɛ wänɛ kɔn. Lueeth nɛnɛ jɛ jiön jɛ giɛɛdu tɛ wathak la guiy kɛn a nyin kɔ mɛ ca bä ba duɔr gɛɛr jɛ la cɔl jɛ rɔlä. Jɛn del mar yɛn nuɔrɛ diaal kɔn i̱ cia ben yɛn ji̱ a i̱ ɣöö ti cia ben. Mɛ cɛ bul lɛl duɔr jɛ la cɔl jɛ rɔlä piny jɛ la ruac kɛ naath jɛ la ruac kɛ di̱t nuɔrɛ. Jɛ la go̱o̱r di̱t nuɔrä bɛ wee ŋän tɛm mi go̱o̱r dee lɛl ba luäk di̱t nuɔrä kɛ ruac ma mi gɛɛrɛ i̱ nuɔrä. Larɛ jɛ nuɔrä tekɛ culture yɛn go̱lä la gar kɛ dunia kɛ duɔ̱ɔ̱m mi te diɛn ni gar ma car mi jɛ mi nhɔk kɛn gar ma car nuɔrä mɛ. Ɛ jɛ go̱o̱rɛ gar ma car la nhɔk jɛ nuɔrä kɛ mi la duɔl la kɔŋ thieen ni di̱t nuɔrä. Gar ma car la kɔŋ thieen di̱t nuɔrä tɛn bɛ gɔaa kɛ yɛ. Gar ma car la kɔŋ thieen di̱t nuɔrä. Kä la nhɔk ram mi ŋäcɛ mɛ cɛ naŋ nhɔk kɛ jɛ nuɔrä. Nhɔk kɛ jɛ di̱t piny ɛ cap jɛ ram mi la nhɔk kɛ gar jɛ ram mi la kuany gar ma car. Kuɛ ŋäcɛ na li̱ny na ŋäcɛ na nɛn ta̱a̱ ruacdɛ pa̱ny ŋäcɛ ŋä den tɔŋ dee ŋu lɛl kɛ den tɔŋ ŋu dee lɛl gar ma car. Kuɛ gar ma car ɛ ci gar ma car pɛlɛ. Ŋäcɛ jɛ den tɔŋ dee kueŋni kɛ dee ŋu lɛl kɛ dee ka̱m ŋäcɛ jɛ. Ŋäcɛ jɛ. Ɛn ɣöö dee tɔaŋ dee kueŋ nukä dee ka̱m ŋu dee ŋu lɛl kä cɛ kui̱c. Ɛ ruɔ̱ŋ amɛ dee ka̱m ŋu la thiec ji̱ ŋa rani kɛ bä gar ŋu ŋäc kɛ na dee ŋa̱r mɛ can mɛ dho̱r kɔn ŋäc kɛ. Mi ciɛ jiök ŋän gar bɛ jiök gar ŋu luaak mɛ dhɔrun ŋäc kɛ. Kɛ ɣöö ŋäc ram in nan in derɛ ka̱m nɔnɔ. Nɛy ti kɔn ni kual bi ba reshuffle ba team gar mɛ car ba reshuffle tiɛr rɔɔdun. Ca yɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö cia tok kɛ Nathir dee ji̱ käny yiëëth cia ko̱r ji̱ käny cia ŋa̱r ŋa̱r. Lakin ci ji̱ käny ji̱ kɛ pɛl. Ka jiök ji̱ kɛ pɛl. Cia bi nööm Pangak ci ji̱ Pangak cikɛ biɛt. Kɛ ɣöö ci na rɔ binä kɛ ram nanɛ kuanyɛ. Cɛ wä kä garɛ kɛ ɣöö ka liŋ ɛ gɔaa ni lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Ɛ garɛ Panyijiar ci na nyin kä Panyijiar bɛ lakin ca nyɔk jiɛ jɔw kɛn ca ka̱p thia̱k kɛn. Ca wä dee naŋ rɛy lenä ci gat len ci nyɔk käp thia̱a̱ŋ walɛ mɛ lee nyäl thia̱a̱ŋ tɔ̱ kɛ duɔl walɛ. Kɛnɛ run kɛ muɔlä bikɛ duɔl in kɔr pay mɛ lee ba resolve kɛ nan dee min dee rɛy lenä dee ba rial kä kɛn. Takɛ good information mi gɔaa mi source mi gɔaa mi kɛnɛ duɔl lee nyäl thia̱a̱ŋ kä wä thilɛ riɛk mi bi rɛy lenä bɛ jɛ. Thilɛ riɛk mi bi gat lenä bɛ kɛ näk kärɔ̱diɛn. The same thing rɛy nuɔrä thil ram bi gat nuɔrä wänä. Ɛmɛ lɔw wä nɔ bikɛ nyuur lɔw thil ram bikɛ lɔw kä wä nɛ cɛrɛ mi cian ɛn lɔw ca rɔ̱diɛn gueny ci gal lɔw kä ti kɔn te kum ci wä kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ bakɛ lɔw jɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ci cap lɔw kä cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ cap. Nɛn ɛ jɛ nɔn jɛ la kɛ na cia dhɔrun cia la nuŋ ca rɔ la wä näk kɛ rɔ̱dan. Näk kɛ rɔ̱dan kɛ rɔ̱dan jɛ lɛ cuɔ̱ŋ. Nɛy ti kɔn cam kɛ rim kɔn ɛn gua̱a̱ bärɛ. Ɛ kɛ lɛ rim ja̱a̱ŋ lɛ wä nuŋ kɛn. Ɔ kä lɛ ro. Okay. So ci ji̱ lɛr bä cikɛ nyuur ca rial kä na dial nyuur gua̱th ni kiɛ rial jɛ kä kɛn. So bikɛ nyuur ɛ gal lɛr bä bikɛ nyuur ba ni ba rial kä kɛn. Gat wä yiër kɔc kɔc. Bikɛ nyuur ba dun rial kä kɛn. Ko dhɔr nan te thuk yiër dhɔr mi kɔc kɔc ba rial kä kɛn. The same thing rɛy nuɔr mänä bul nɔ bikɛ wä nyuur ba rial kä kɛn. Ɛn ɛmɛ dee rɛy nuɔrɛ dee mɛ dee gat nuɔrɛ yar mac. Ruɔn walɛ mɛ. Ci gat nuɔrɛ cɛ bi yɔn gat nuɔrɛ mac, gat nuɔrɛ bɛ yɔn gat jäŋ mac. Period. Gat nuɔrɛ bɛ yɔn gat jäŋ mac, ti gat nuɔrɛ bi gat nuɔrɛ yar mac. Jɛn jiɔ yië ko̱r rɛy nuɔrɛ cɛ thil wanɛ kɛ ja̱ŋ. Ko̱r an kɛ ja̱ŋ ruɔ̱n wanɛ cɛ pal ni ko̱r, ko̱r jɛ tɛ thi̱n kɛ ja̱ŋ. Thil nuɔrɛ bi nyieny kɛ nuɔr. Nuɔr bi jɛ ben kɛɛl kɛ ja̱ŋ, okay. Lakin nuɔr mɛ ba wä go̱rɛ jɛ rɛy nuɔrɛ bi na rɔ ni rɛy nuɔrɛ nɔ. Ci nɛ bi nhɔk kɛ la dɛl bak ji̱ la nyuɔth kɛ ni nhial bak la kar jɛn kɛ mi a ben low. Bi ram mi nan te ŋi̱th bi ku wur biɛ wä go̱r biɛ go̱r biɛ rialikä. Go̱r wä yɛn wɛ nyuɔrɛ bia wä rialikä bia nyuɔr guath ne kun mi ko ram kɛl mi do̱r cɛ bia go̱r yɛn than a dial. Yɛn dee lar yɛn ɔnɔ cuɔm rɔɔdun guath ne kun dial. Nyuɔrɛ as a community ni cuɔrɛ nhɔk ni da̱a̱ community ni. Cuɔ nhɔk da̱a̱ community ni. Thank you. Thank you, Bol Borik. Nuer, they will move forward. Thank you. Baka resolve, bina move forward. Lakin dee tɔ, go̱o̱rä kɛ, kɛ guɛynɛ kɛ. Kɔrɛ kɛ päl, la guɛynɛ kɛ lɛɛr, la ŋa̱cnɛ jɛ mɛ cɛ kɔn cuɛ mi ram mi, la guɛy jɛ lɛɛr. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö riɛk tɛ thi̱n. Wä yɛ cuɔnɛ jɛ bɛl. Ŋän ca jɛ bɛl kɛ kui̱ ŋa̱c jɛ ɣöö ci geedɛ ci thi̱n yɛn wä ti jɛ. Nuɔ̱ɔ̱rä tëë kɔn ɛ kualɛ go̱r ni ɣöö ban bi na rɔ näk kɛn te käkädɛ. Ca jɛ dee bɛl ɛ wä yɛt. So, ya solution ba jiɛn in te piny kɔrɛ diɛɛr. Jiɛn diɛ lar yiɛn ɔnɔ ŋɔa dial gɔw kɛ. Thilɛ mi jiääk, thilɛ mi yini jiääk. Kä wi̱i̱ yɛ thilɛ mi jiääk mi cɛ ni dui̱r ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ jiɛn ɣöö ta̱a̱ go̱rä kä ɣöö ga̱rä nɔ dee wä gɛɛr. Mɔ dee na gɛr kä te na ko̱r ɔ luŋ wu ta̱a̱ go̱rä dɛ. Kɛ ruɔn ɛmɛ kɛɛliw ruɔn ɛ ci wä kɛɛl a thiee rɔ ga̱rä nɔ dee wä gɛr. Dee wä gɛr nɔ nɛy ti te na ko̱r ɔ ma päth ni mɔ. Ti dee te thi̱n ni kɛ ta̱a̱ Riek Machar car kɛ ko̱r ɛ kɛn. Kä kɛ jiay ma dee bä gɛr kɛ ɛn cɔr nɛ mɛ ŋu. Ram mi gɛr na ɛ kumɛ Kiɛɛr ni ci na cɛ governor Duŋ Ayiwo cɛ mac. Cɛ wudhir Ayiwo, cɛ wudhir Ayiwo cɛ mac. Cɛ member Ayiwo cɛ kɛ mac. Ga̱rɛ kumɛ ni ga̱rɛ kä ram mi däm ran Ayiwo. Bä dee kulɛ nyɔk wi̱i̱ ni tha̱a̱ŋ na thɔk kɛ te na ko̱r ɛ ŋu. Ka yɛ mɛ nen. La gɛr kɛ ni zun commander ba naŋ commander, lakin ram mi mɔ ma päth ga̱rɛ ka yɛ mɛ nen ba gɛr ma päth. Kä gat dhɔaar kä nyiɛn ku gat dhɔaar lɛ moc mobilize ɛ ba bɛ gɛr. Mi dala car bä ka nɛn ka duɔr bɛ diɛn cɛ wä bɛ thar jɔl go̱o̱r. Jɛn cɛ thar bɛ go̱o̱r, cɛ thar bɛ no̱ŋ yɛn ruɔn walɛ mɛ. Min jiön yɛ ram mi nan ni kɔlɛr kɛ ŋɔa. Group mɔ kuäär. Go̱o̱r kuäär. Lathɛ kɛ kuäär. A jɛn group nyuna. Kä jɛn group lɛr kɛɛl kɛ ja̱ŋ kual a jiök kɛ ja̱ŋ. Ɛ ran a ca ni ma ran mi ca jiɛ ba ku wun nɛy ti kɔkiɛn. Ba kul kun kɛ jiɛ Ayiwo, cikɛ jiɛ Ayiwo. Te ni dia war ɛ Ayiwo. Ti ti ran a kuar. But cikɛ jiɛ Ayiwo. Kɛ ji̱ intelligent nyin kumɛ kiɛ di kua go̱r malumat kɔ Ayiwo kua ran di. Ko wi̱i̱ yɛ di ko lar. Wä yɛt ɛmɛ ba juɔ̱ɔ̱r raar nuɔ̱ɔ̱rä bi ni nuɔ̱ɔ̱rä sɛt ba nuɔ̱ɔ̱rä sɛt ba nuɔ̱ɔ̱rä ba Equatoria ni kulɛ juɔ̱ɔ̱r raar bi Equatoria ku tekɛ duni nuɔ̱ɔ̱ri banɛ kul duec go̱o̱lä. Ɛ jɛn ɛm jäŋ ɛnɔ. Ɛn wä ba juɔ̱ɔ̱r raar wä yɛt ɛ nuɔ̱ɔ̱rä bi juɔ̱ɔ̱r ban bi wan jur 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 guɛy jɛ guɛy kɛ guɛy kɛ nuɔ̱ɔ̱rä la jur yɛ nuɔ̱ɔ̱rä ci ley di gɔw. Ca wä yɛt juɔ̱ɔ̱r kɛn wä yɛt i̱ cuɔ̱ŋ kä kɛɛl bi kul lar ca juɔ̱ɔ̱r kɛn ɛ. Ca wä yɛt nä wä yɛt wä nɛ wä käp ni kɛ rɔɔdɛ yɛ kɛ ram ga̱a̱ŋ jɛ. Jɛn in go̱r kɛn ɛ. Duɔ̱ɔ̱r Riek Machar dee na nyieny, lakin kɛ ɣöö yɛr kɛn na nyieny. Jɛn go̱o̱r kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ ba kulɛ use as a tools kɛ kɔn ti ba dääk kɛ kɔn kɛ rest of South Sudanese. Kɛ ca bi jiɛkɛn. Ayiwo dun a diaal. Ca bi jiɛkɛn. Nuɔ̱ɔ̱r pɛl kɛ. Nuɔ̱ɔ̱r cikɛ dɔaar. Nuɔ̱ɔ̱r cikɛ dɔaar, nuɔ̱ɔ̱r pɛl kɛ. Nuɔ̱ɔ̱rä pɛl kɛ. This time, nuɔ̱ɔ̱rɛ waŋdɛ pay lɛ. Ca bi nyɔk pɛl ɛ ja̱ŋ. Jɛn bä la yɛn a rep ca rep pɛl ni tek biakä la go̱r wɛ dee yɛ dɛŋ, wɛ dee yɛ dɛŋ. Dɛŋ bɛ ŋuɔ̱k kɛ thok biɛ kä bɛ ŋuɔ̱k bä kam ni ji̱ gua̱a̱m ɛ muɔ̱k kɛ te nuɔ̱ɔ̱rä kon te nuɔ̱ɔ̱r diaal. Bä kɛ nuɔ̱ɔ̱r te nuɔ̱ɔ̱r, nuɔ̱ɔ̱r nhak kɛ ŋä. Na jɔk tay wuɔlä. Na kä tay wuɔl bä kɛ nɔ bä jɔk kä tay kaŋ jɛ pemɛ ba kaŋ kɛn. Bä jɔk kä tay kaŋ pemɛ ba kaŋ kɛn. Tay dɔɔr, tay dɔɔr ji̱ ni ŋän wa kaŋ pemɛ gar mar go̱rɛ ba ŋä yieth kui̱ mɛ ba kaŋ tay dɔɔr. Tay dɔɔr, tay dɔɔr kui̱ri, tay dɔɔr bɛ kuɛr. Kä tay ŋän yiath kɛn ba rial thi̱n. Nyɛrɛ, nyɛrɛ, nyɛrɛ yuta, nyɛrɛ yuta, nyɛrɛ kä yuta kɛn yiath kɛn bi nyɛrɛ yuta kuɛr. Wa nyɛrɛ thɔɔk da kuɔdɛ, nyɛrɛ thɔɔk da kuɔdɛ ŋän yiath kɛn bi gar kun kuɛr. Kɛnɛ man ciënɛ ɛnɔ. Bi wä Nebraska, Nebraska ŋäni yath ŋäni ji̱ Nebraska wa bi wun bil kɔrɔ bɛ ga̱a̱n thi̱n. Ɛ ji̱ Minnesota, ɛ ji̱ Minnesota. Gat nya biɛl kɛnɛ group dɛ al kɛ Gisis Samuel. Wa liɛŋ kɛ ni wä ca den tɔaŋ ca mi wujum. Ci Gisis Samuel cɛ nin. Gisis kä Minnesota cɛ nin. Palä nyɛr Nairobi mi den tɔaŋ kɛ ɛn ɛ kɛ kam kä Kakuma. Ci rɔ kɛɛl. Kä mi yi but i̱ wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ ɛ kɛ kä Gambɛlɛ. Di kap ni kɛ cäŋ däär di kap di wi̱i̱ yɔr in yär Gambɛlɛ di kap ni nyaŋ Gambɛlɛ. Di kap ni kɛ cäŋ däär ni mi but i̱ wa dee wa bä den tɔaŋ wä nääŋ ɛn. Di kap ni kɛ cäŋ däär kä Gambɛlɛ mi nan di kueŋ di wa ni yär Gambɛlɛ. Wa Nathɛr päl ciɛ dee wä kɛ thi̱n dee ŋaap ni ji̱ mi dee tim ni ji̱. Kua Ulaŋ päl mi ciɛ wä kɛ thi̱n dee ŋaap kɛ cioku. Pal rɛy lɔkä mi ciɛ wä kɛ thi̱n. Bor cär mi ci kɛ ban den tɔ ŋaap di ŋaap kɛn di ŋaap di käp ni ji̱ nɛ kɛ kɛn kuaku ti kɔn di yiɛn kɛ kuaku päl ba ilɛ yiɛn ni ji̱ kɛ cioku dee kuaku dee kɛ yiɛn puɔ̱nyni dee wul jakä bil puɔ̱nydu. Kä ci dee ŋä dee wä kɛ rɛy lenä ci rɔm wi̱i̱ kɛ riɛk. Mɛ ji̱n bä den tɔaŋ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r kä ciɛ dee wä kɛ rɛy dɔɔk nan ci rɔm wi̱i̱ kɛ riɛk. Kä ciɛ dee wä kɛ rɛy nyuɔk ni ci rɔm wi̱i̱ kɛ riɛk. Bany jiar nan mi yɛ wä kɛ thi̱n ci rɔm wi̱i̱ lät. So lar ni yɛ lar a ɣöö this time ram bä biŋ bä dɛy lɔrä bä rɛ jiɛn i̱ di ba dɛy kɛn kärɛ ŋä dɛy. Kɛ Kuoth Nuɔrä jathin mi waŋä pälɛ kɛ Nuɔrä bä ba gaŋ Kuoth Nuɔrä. Mi waŋä pälɛ yɛn a Nuɔrä diaal ba gaŋ Kuoth Nuɔrä. Waŋä pälɛ yɛn Nuɔrä Kuoth Nuɔrä bɛn gaŋ. Kɔn Kuoth ɛ gaŋ Nuɔrä mi ci Nuɔrä la ran wal thuŋ Nuɔrä tɛ thin bɛn gaŋ. Mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl.